Nangona urhulumente waseMpuma Koloni ekwiphulo lokuqaphela ubukhosi bendlu kaNkosi uJong'umsobomvu uMaqoma, kodwa usapho luthi aluxolanga indlela abawuchophele ngayo lomba, okuvakaliswe nguNkosazana Zukiswa Kona osisizukulwana sesihlanu kumsitho wokubonisa umzila owashiywa yile Nkosi neyayikhokele imfazwe zamaXhosa namakoloniyali mandulo phaya. Lo msitho ububanjelwe eGqunqe kuCentane eMpuma Koloni. Kumsitho uzinyaswe ngabantu abaphuma KwaZulu-Natal nasemntla-ntshona uNkosazana Zukiswa Kona othi wavelelwa ngukhokho wakhe uNkosi Maqoma ngento emayenziwe ukuthabatha apho ashiye khona ubongoza urhulumente wephondo ukuba akhawulelane nabo belusapho. Bendimcela urhulumente into yokubana angandimamela kuba banolwazi loMaqoma owawele eRobben Island ebulawa ngamaNgesi. Banolwazi loMaqoma okwindaba kandoda. uMaqoma akasekho kwindaba kandoda, ngamathamba kwindaba kandoda. uMaqoma uyaphila ngokomoya, uphila apha kulomzi, uphila apha kum. Ibingaske urhulumente andimamele kuba isizwe seGqunqe siyatshabalala, isizwe samajinqa, kuba abanalo ulwazi ngoMaqoma. OkaMaqoma ke likhalipha elawela edabini eRobben Island kwiminyaka i-150 eyagqithayo. Baye bambopha bamsa eRobben Island. Inumber yakhe yoba seRobben Island yayingu-337. Yiloo nto nale exhibition inguMaqoma 337. uNkosikazi Nandi ozinze phesheya ngumbhali nomququzeleli walo mboniso. Ndicelwe ngamakhosazana kaMaqoma bandiphande njengomphandi okwela nase-UK nase-Ireland. So ndithe ndawufika phaya ndenza uphando nzulu kuba uphando esinalo thina apha eMzantsi Afrika ndingathi liphelele eRobben Island. Ndathi hayi msho ikhona into kuba mna ndisebenzisana nemuseums kwelaa cala. Into ke leyo ibe yinene kuba ndiye ndafumana intonga yakhe wayesimelela ngayo eRobben Island ise-Ireland. Ndaye ndabhaqa nengcwaba lomzukulwana wakhe ese-England. Le mbali ke izawunceda isizukulwana esizayo khona ukuze sifunde nto ngendima yadlalwa nguMaqoma ekulweni nengcinezelo. Indlela aziveze ngayo uNkosi uJong'umsobomvu uMaqoma kwesinye isizukulwana sakhe sesihlanu uZukiswa Kona izaba ngumdlalo weqonga eNorthern Ireland ngomhla wama-24 kuJanuwari ka-2024 ngokubhalwa nguNandi ze emva koko uze eMzantsi Afrika. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndingwintsiki Noyiya eGqunqe kuCentane eMpuma Koloni.